Филологон зонӕдты кандидат, профессор, зонад-иртасӕн институты ирон литературӕйы историйы хайады сӕргълӕууӕг Хъазиты Мелитон раразмӕ кодта доклад Нафи Хуссар Ирыстоны зонад-иртасӕн институты ирон литературӕйы историйы хайады бындурӕвӕрӕг. Профессор радзырдта Джуссойты Нафийы царды зонадон ӕмӕ сфӕлдыстадон архайды фӕдыл ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, психологон драматургийы жанры Нафи у фыццаг ирон фыссӕг, афтӕ ма ныффыста ирон литературӕйы историйы чиныг дӕр. Йӕ ном, йӕ фарн ӕмӕ йӕ хъуыддӕгтӕ уыдон иуылдӕр цӕрынц. Ӕмӕ кӕфӕнды ма сисӕм, зӕгъӕм, литературӕйы цыфӕнды хай ма сисӕм, уӕдӕ алы жанры дӕр поэзи уа ӕви прозӕ уа, ӕви драматурги уа, ӕви литературон критикӕ уа, ӕви литературӕзонынад уа, тӕлмац кӕнын уа, ӕмӕ публицистикӕ уа, цыдӕриддӕр чиныгимӕ баст у, ома кӕзӕмӕ чингуытимӕ иуылдӕр баст сты нывкӕнынӕдтӕ дӕр иуылдӕр, фӕлӕ ӕз уыдонӕй нӕ зӕгъын, ӕз фыссыны ӕгъдауӕй зӕгъын, Уым Нафи алы ран дӕр уыдис, ма уым дӕр ирон алы ран дӕр цӕры. Бязырты Александры зонадон куыстытӕ литературӕйы теорийы фарстыты фӕдыл йӕ доклад ӕрдзырдта филологон зонӕдты кандидат, зонад-иртасӕн институты ирон литературӕйы историйы хайады хистӕр зонадон кусӕг Бязырты Алла. Бязырты Александр у фыссӕг, ирон адӕмон аргъӕутты ӕртӕ томы автор, афтӕ ма ӕртыккӕгӕм ӕмӕ цыппӕрӕм кълӕсты ирон литературӕйы фӕдыл хрестоматийы автор дӕр. Цот ӕххӕст кӕны 115 азы йӕ райгуырды боныл. Бязырты Алыксандр уыд стыр курдиат ӕмӕ уӕрӕх зонындзинӕдты хицау. Куыд фольклорист ӕмӕ Нарты эпосы иртасӕг, афтӕ зындгонд у алкӕмӕн дӕр. Стыр куыст бакодта Нарты таурӕгътӕ раиртасыныл ӕмӕ сӕ фӕстӕдӕр мыхуыры рауагъта хицӕн чингуытӕй. Ӕрӕмбырд кодта ирон аргъӕвттӕ, ӕркодта сӕ системӕмӕ ӕмӕ сӕ мыхуыры рауагъта ӕртӕтомӕй. Егъау куыст бакодта ирон ӕвзагзонынад ӕмӕ грамматикӕйы фарстытыл. Арӕзта программӕтӕ ӕмӕ ахуыргӕнӕн чингуытӕ. Ӕлборты Хадзы Умары поэзийы ӕмӕ зонадон куыстыты фӕдыл доклад раразмӕ кодта зонад-иртасӕн институты ирон литературӕйы историйы хайады зонадон кусӕг Пухаты Элинӕ. Хадзы Умар кӕмфӕнды ма уыдаид, цыфӕнды куыст ма кодтаид, алы ран дӕр сӕйраджы сӕйраг уыдис поэт, ӕмӕ уыцы номыл къӕм абадын никуы ницӕмӕй бауагъта, кӕд-иу ын уый алы хатт ӕнцон нӕ уыдис ӕмӕ-иу ӕй тох кӕнын сӕрбахъуыд уӕддӕр. Ӕлборты-фырт ирон поэзимӕ ӕрбацыд фӕндзайӕм азты ӕмбисы педагогон ахуыргӕнӕндоны ма куы ахуыр кодта, уӕд. Фыццаг хатт йӕ ном мыхуыры фӕзынд журнал «Фидиуӕджы» 1955 азы. Хадзы-Умар ӕппынӕдзух куыста йӕ поэтикон дӕсныйадыл. Йӕ иууыл уарзондӕр поэт уыдис испайнаг литературӕйы классик Гарсиа Лоркӕ. Йӕ хуыздӕр уацмыстӕ йын ирон ӕвзагмӕ иудзӕвгар раивта зӕрдиагӕй. Зонад-иртасӕн институты ирон литературӕйы историйы хайады зонадон кусӕг Плиты Сергей бакаст доклад ахӕм темӕйыл «Литературӕ Дзуццаты Хадзы-Мураты зонады бӕлццон». Хадзы-Мураты фӕлгонц раргом кӕнын нырма ӕвӕстиуӕг хабар у. Йӕ удыхъӕд амад уыдис ӕнӕфӕцудгӕ ӕгъдау ӕмӕ уарзондзинады. Йӕ миддуне ӕппӕт хуыздӕйраг миниуджытӕй ӕмыдзаг, йӕ уды фарн ӕхсыст хӕххон хъӕубӕсты хӕрзӕгъдаудзинадыл. Хадзы-Мураты ӕрдз сифтонг кодта цыдӕр ӕмбӕхст ӕмӕ ӕбӕлвырд миниуджытӕй. Йӕ ном фыссӕг цы у, уый йеддӕмӕ уый уыдис бынтон ӕндӕр адӕймаг, ӕндӕр хъуыдытӕ ӕмӕ ӕндӕр ӕмбарынадимӕ. Ныхасгӕнгӕ, кӕнӕ хуымӕтӕджы фембӕлдӕй дӕр адӕймаджы дисы фтыдта. Йӕ дзырд, йӕ хъуыдыйады уыдис цавӕрдӕр ӕхцондзинады улӕн, ныфс ӕмӕ разӕнгардгӕнӕны тӕваг. Банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, докладтӕ се ппӕт дӕр райхӕлд ӕрцыдысты лӕмбынӕгӕй. Тыбылты Эльвирӕ, Хъуццыты Александр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон».